Her öksürük akciğer kanseri belirtisi midir? Hastalarımızdan sık sorulan sorulardan bir tanesidir bu. Öksürük akciğer kanserinin önemli belirtilerinden biridir. Ama tabii ki her öksürük akciğer kanseri olunduğu anlamına gelmez. Genelde akciğer kanseri olan kişiler yoğun sigara içtiklerinden dolayı kronik bir öksürükleri vardır. Fakat bu öksürüğün karakterinde bir değişiklik olduğu zaman geçmeyen bir öksürük, daha yoğun bir öksürük veya öksürük şiddetinde, sesinde bir farklılık olduğu zaman bu akciğer kanserinin bir belirtisi olabilir. Tabii ki tek başına öksürük değil, öksürüğün yanında ilave bulgular da önemli. Özellikle öksürükle birlikte balgam ve balgamla birlikte özellikle kan gözükmesi akciğer kanseri için oldukça önemli bulgulardan bir tanesidir. Bu nedenle kronik öksürüğünde bir değişiklik olanlar veya yeni ortaya çıkan geçmeyen bir öksürüğü olan kişiler mutlaka göğüs hastalıkları uzmanına veya göğüs cerrahisi uzmanına danışmaları çok faydalı olacaktır. Çünkü biliyoruz ki akciğer kanseri de birçok diğer kanserde olduğu gibi erken tanı çok önemlidir. Erken evrede yakalanan akciğer kanseri büyük oranda tedavi edilebilmektedir.